Et le peuple foyait de ses ongles les fosses. Les femmes blasphémaient et pleuraient d'être grosses. Et les petits enfants rongeaient les os des morts. Les mères des cercueils tâchaient d'ouvrir les bords, cherchant ce qu'on pourrait manger dans ces décombres, creusant, mordant, si bien que les trépassés sombres, se dressant à travers les tombeaux écroulés, disaient à ces vivants « Qu'est-ce que vous nous voulez ?» Mais qu'importe, il fut grand, il mit le monde en flammes, il fut le non-vainqueur que la foudre proclame, et les drapeaux au vent, les tambours, les canons, les batailles nouant leurs orageux chaînons, les plaines par la mort des villes élargies, le réseau flamboyant des vastes stratégies. Turenne, Luxembourg, Schomberg, Lorge, Brissac et Namur massacrés, et Courtrai mis à sac, l'incendie à Bruxelles, et le pillage à Fournes, les fleuves rougissant le sang, leurs sombres urnes, Gand, Maastricht, Besançon, Heidelberg, Montmédy, la boucherie au nord, la tuerie au midi, l'Europe ravagée, écrasée, étouffée, lui firent dans son Louvre un colossal trophée de ruines, de nuit, de cendres et de tombeaux. Mais c'est peu les citer ainsi que des flambeaux brûlants et répandant leur lueur sur la terre. C'est peu l'éclat guerrier, la gloire militaire, cette goutte de sang qui s'élargit toujours. C'est peu le choc des camps, l'écroulement des tours. La guerre, cheval fauve au-dessus des frontières, jetant au front des rois ses ruades altières. C'est peu les piquets vastes, assassinats, de l'Artois, de la Flandre et du Palatinat. Remplacer les moissons par des flots de fumée, coucher sur les sillons des cadavres d'armée, briser les escadrons contre les escadrons. Ce n'est rien. Ce n'est rien, la clameur des clairons, l'obus crevant les murs, les places bombardées. Gengis Khan et Timour passés de sang coudé. Il fit plus. Il se fit le grand bourreau de Dieu. Pieux, il ramena par le fer et le feu son peuple à la candeur de la foi catholique.
et Rome admire encore dans sa joie angélique ce qu'il a fait blanchir en ces temps immortels d'âme, de cœur, d'esprit, au pied des vrais autels, le crâne au pied de la potence horrible. Oh, comme l'Évangile extermine la Bible. Comme c'est beau, le roi plein d'un Dieu furieux. Splendide flamboiement du sein glaive des cieux. De quoi les rois chrétiens ne sont-ils pas capables lorsqu'il faut venger Dieu de ses maudits coupables du crime de vouloir prier à leur façon? Oh, spectacle admirable, exil, bagne, prison, des pasteurs, des docteurs, des hommes consulaires courbés sous le bâton dans le blanc banc des galères. 500 000 bannis, 100 000 massacrés, 10 000 brûlés vifs, rompus vifs, torturés, patients en chemise au seuil des basiliques, tourbillon des bûchers sur les places publiques, âcre fumée ayant des râles dans ses plis, surprise, guet-apens, gens tués dans leur lit, juges fatal passant, ainsi que des tonnerres princes, tordant des seins de femmes octogénaires, dont la barbe de fer fait crier les vieux os. Tous les dogues du meurtre, ouvrant leurs noirs naseaux, rivières, rejetant les noyés sur leurs plages, cavalerie affreuse, écrasant les villages, feu, ravage, viol, le carnage, le sang, la fange, les bossuets sinistres, applaudissant. Ô pieux béni de l'Église qu'il sauve, tout un peuple traqué comme une bête fauve. Oui, ce fut comme un vol de sanglants éperviers. Montrevel sur Tournon, Lamoignon sur Vivier. Oui, ce fut monstrueux, oui, ce fut lamentable. On tuait dans la rue, on tuait dans les tables, on jetait dans le puits l'enfant criant Jésus. La mère, et l'on mettait une pierre dessus. On sabrait du pasteur la vieille tête chauve. Les crosses et les mousquets écrasaient dans l'alcôve. La nourrice au berceau, l'aïeul à son rouet, siècle affreux. Les dragons chassaient à coups de fouet. Devant eux des troupeaux de femmes toutes nues. La débauche inventait des rages inconnus. L'orgie imaginait des supplices. Le vin inspirait Sabaoth dans son courroux divin. 100 monstres bondissaient de contrée en contrée. La cartouche éclatait dans la Vierge éventrée. L'orthodoxie était comme un tigre qui rit. Tartuffe encourageait le sade au nom du Christ. Fanatisme hideux, implacable doctrine faisant de tout un peuple un monceau de ruines affreux.
le sabre dans le crucifix au poing. Tu ne crois pas en Dieu, Louvois. Tu n'y crois point, le Tellier. Ah, vieillard, mère, enfant, victime. Ce sont les ennemis de Dieu qui font ces crimes. Le servir de la sorte, avec du sang aux mains, c'est vouloir l'étouffer dans le cœur des humains. Ces religions-là, ce sont les pelletés de terre que sur Dieu jettent les noirs athées. Et c'est pourquoi ce roi rayonne. Il est flagrant que l'autre étant le juste, il faut qu'il soit le grand. Oh, grandeur de charnier et de meurtre mêlés qui, de tête de mort, apparaît étoilé. Lion superbe ayant le chat pour compagnon, conquérant courrouillé par les supplices. Non, où la veuve Scarron jette une ombre vile, sceptre qui s'est laissé manier par Baville. Glaive altier dont la fouine a léché le fourreau, l'oreiller où sont marqués les 10 doigts du bourreau. Roi qui tresse la clé et comble la voirie. Ô couronne de lys qui, la nuit, se marie, au bonnet de Béguine ou d'église souda, la calotte de fier du vieux Torquemada. Ô peuple, que son roi broie et détruit, désastre d'un monde sur qui tombe et s'écrase son astre. Tout le soir de ce règne appartient aux hiboux. Dans ce noir crépuscule, ils sortent de leurs trous. Les billots, les poteaux mêlent leurs vagues formes, et l'on voit se dresser, monstrueuse, énorme, une roue au couchant, une roue au levant, où pendent, disloqués dans le souffle du vent, 2 cadavres, sur qui tout le genre humain brille. L'un est la conscience, l'autre la patrie. Ô grand Louis, héros, vainqueur, sacré, flatté, adoré, l'avenir qui dit la vérité, plus haut que les fléchiers et que les bourdalours, t'offre un char triomphal, mais avec ses 2 roues. Il se fit un silence. Et le masque, un moment, se tut, puis se remit à rire
affreusement. Allez, le fleuve gronde et le vent se courrouce. Allez, allez les rois, où vont-ils? Qui les pousse? N'ayant plus d'intérêt dans ce monde vivant. Est-ce que donc qu'ils ont à marcher en avant? Allez, allez, où donc les mènes-tu, nuit blême, nuit? Ces trois rois en vont chercher un quatrième. Ce quatrième-là, comment le raconter? Venu pour tout corrompre et pour tout éhonter, il ne fut pas le roi du sang, mais de l'écume. L'autre était le soleil, il le vint, et ce fut la brume. Il fut l'impur miasme, il fut l'extinction de la dernière haleine et du dernier rayon. Il répandit sur l'âme humaine exténuée tout ce que le bourbier peut jeter de nuée. Il s'appela Rosebach, il s'appela Terray. Adieu, le pur, le grand, le saint, le beau, le vrai. Corruption débauche, impudeur, arbitraire, un sinistre appétit de faire le contraire de ce que veut l'honneur, un satyre à l'affût, boue et néant. Voilà ce que cet homme fut. D'autres rois ont été flairés par les orfraies. Ils ont été les pleurs, les tortures, les plaies, les terreurs, les fléaux. Celui-ci fut l'affront. On vit sous lui le front de la France, ce front où la lueur de Dieu s'épanouit et monte à prendre la courbure horrible de la honte. Ô deuil, le drapeau franc et la peur mariée. Deux villes sauves qui peut en même temps crier ici par la faillite et là par la déroute. La vieille honnêteté publique croulant toute, l'honneur mort dans un siècle, un seul jour, Fontenoy. Ce règne est une cave, et sous ce lâche roi, tout s'éclipse, grandeur, victoire, exploit célèbre, et de mille fils noirs traversant les ténèbres tout au fond, arrêtant dans leur vol vers l'azur, la grâce, la beauté, la jeunesse, au front pur. Son lit sombre rayonne en toile d'araignée, et cependant la terre est d'aurore baignée. Un jour se lève, on sent un souffle frissonner. La France est une forge où l'on entend sonner le marteau du progrès et l'enclume du monde. Tout monte à l'idéal, le plonge dans l'immonde.
La France marche au jour, lui, dans l'ombre, s'enfuit. Auprès de la lumière, il élève la nuit, en regard de Paris, ce roi bâtit Sodome. Or, on allait cherchant un surnom à cet homme. Voyez, instinct rampant, amour empoisonneur, toutes les lâchetés et tous les déshonneurs, ignorance du bien et du mal, turpitude, bon visage aux méchants, orgie, ingratitude, soupir de délivrance à la mort de son fils, organisant la faim, faisant d'affreux profits sur les peuples hagards que la misère mine, s'engraissant de leur diète et mangeant leur famine, rois vampires, rayant des sanglots sourds aux cris, rampant, faisant régner l'Angleterre à Paris, laissant rouer Calas, laissant brûler la barre, dure, par indifférence et mollesse, barbare, pour ne pas se donner la peine d'être bon, fumier, fleur d'Elysée, Vitellius Bourbon ayant sous ses plaisirs des prisons sépulcrales, des pleurs de la Bastille exécrée et des râles dans les cages de fer de vieux Mont-Saint-Michel, petit-fils de son roi, mais pas le plus cruel, pas le plus oppresseur du peuple et de l'empire, pas le plus furieux ni le plus fou, le pire. Le plus vil. Exilant quiconque ose penser, débile, et par des accès tâchant de redresser quelque horrible pilier de l'antique édifice, au fond du parc aux cerfs, rêvant le saint office, ayant le mal pour but, la fange pour chemin, ténébreux, soupçonné de bains de sang humain, foulant aux pieds le droit et la vertu, chimère, infâme, soulevant des émeutes de mer, froid regard, pieds salis, front hautain, cœur fermé. Comment nommer ce roi, sinon le bien-aimé? On le méprise tant, ce malheureux qu'on pleure. Monstre, il suffit qu'un fou d'une épingle l'effleure pour que ce Prusias devienne un Bursiris, pour qu'on voie au milieu de l'horreur et des cris, sans tourment, plus d'enfer que n'en a rêvé Dante, le feu, l'arrachement des membres, l'huile ardente, le plomb fondu qui fait d'un coupable un martyr, toute une éruption de supplice, sortir de son égratignure élargie en cratère. Oh, misérable, il est le dégoût de la terre, il est l'éclat du rire insolent devant un roi, et l'histoire lui tend l'opprobre et lui dit « Bois ». Est-ce donc une loi, nuit, cieux, incorruptible, Dieu bon, que des abjects
succède au terrible, qu'on échappe au torrent pour que choir au ruisseau et que le sanglier soit suivi du pourceau. La mort enfin souffla sur cette tête infâme. Il rendit à la nuit ce qu'on nommait son âme. Et comme on le portait aux glaces sourdes des beffrois, à Saint-Denis, où dort le noir monceau des rois, le lâche près du fort, l'impur près du féroce, on vit tandis qu'autour du funèbre carrosse, les prêtres répandaient leur encens, vin, brouillard, ruisselait de dessous le royal corbillard, on ne sait quelle pluie, éclaboussant la roue, qui sointait du char sombre et qui tachait la boue. C'était ce roi, ce maître, et cet homme d'orgueil qui tombait goutte à travers son cercueil. Despote, vous vivez, vous dévorez le monde. Vous avez Pompadour, Diane ou Rosemonde. Vous riez, vous régnez, les fronts se courbent tous. La honte des pays frémit derrière vous. Vous faites une tache immonde sur l'histoire. Vous mourrez. Oh, la chair et l'illustre mémoire. Et l'horizon funèbre appelé au palais, pleurante, met sa mitre et ses bas violets, et vous mêlant à Dieu, célèbre vos obsèques. Vos gloires ne font pas reculer les évêques, mais vos cadavres font reculer l'embaumeur. Les masques bruissaient comme une onde en rumeur. On eût cru, dans un fond insondable et sublime, entendre chuchoter les vagues d'un abîme, et l'un d'eux qui suivait les rois d'un œil ardent s'écria: Nord et Sud, Orient, Occident, où le soleil se lève, où le soleil se couche, partout. Ils sont partout. Oh, le grand vent farouche, le vent d'en haut, quand donc se déchaînera-t-il? Le vent de deuil, le vent d'horreur, le vent d'exil qui roulera les rois dans ses larges bouffées, fera rugir d'effroi le lion des trophées, trembler le piédestal sous son orageux flot, et prendre à la statue équestre le galop. Ô colosse de bronze et de pierre, monarque, dont le globe meurtri porte partout les marques, tyran, soyez maudits. Puisse à travers les cieux la nuit vous emporter d'un souffle furieux, et le fouet de l'éclair aux mains pâles et vivantes vous poursuivre mêlant dans l'immense épouvante, et le cheval de marbre et le cheval d'air, et roi, faire à jamais dans la terreur sans frein, au fond du gouffre plein d'éternelles huées, sous votre fuite
sombre, écroulé, les nuées. Et ce masque pleurait et jetait des cris sourds derrière les trois rois qui s'avançaient toujours implacables. Il semblait la pâle conscience. Le rieur effrayant lui cria « Patience !» Et les trois rois marchaient sur le quai ténébreux sans entendre ces cris de l'ombre.